Ó, kérdeztek, kérdeztek itt kum kanali meo. Ne timiat is spectatores, nil grave, akidit. Et alik bit pulcrum. Mi est novum design. Canalis meus habet novam faciem ut videtis. Hanc faciem deliniavit Lionel Ferrari, quem vobis magno precommendo. In hac pellicula, gratias agere volo, Lionel Ferrari, pro pulcherrimo design, quod fecit mi, et ut videtis, ille me deliniavit cum libro in altera mano, manu, cum calamo in altera manu, de carmine cogitantem uto, ut Sapfo, Pompeis, Sapfo Pompeis, nos fuimus hoc anno Pompeis in Caupona, nomine Caupona, et in illa Caupona fecimus multa fotografemata, multas imagines, et etiam pelliculas. Est novum Thermopolium Pompeis, eramus in Thermopolium. Quarum duas potestis videre in canalio Scorpii Martiani et in canalio Polymathy. Itaque nunc dua praeconia feci, et praeconia ad designer Lionel Ferrari, et praeconia ad pelliculas Luci. Utinam vobis placuerit nova facies canalis mei. Interim vobis opto diem placidam. Est novum Thermopolium Pompeis, eramus in Thermopolium.